Es Drama im Kuhstall von Helmut Metzger. Im Kuhstall war's, die Deer war zu. Im Stall, do steht e großi Kuh. Im Stroh drin hockt e kleeni Maus. Die ruht sich grad e bissel aus. Do springt uf emol mit'm Satz durchs offene Fenster rei die Katz. Die streicht glei rum im Kuhstallheisel. Wie bubbert do des Herz vum Meisel. Schnell dippelt's zu de Kuh un fleht: „Kumm, helf mer, dabber, es is zu spät.“ Die Kuh hot Mitleid un sie sagt: „Kumm, hock dich hinner mich direkt. Ich loss en Flade falle, en frischer, der deckt dich zu un dann bischt sicher.“ Wie gsaat, getan. Der Flade fallt, weech wie Spinat, sanft von Gewalt. Des Meisel duckt sich un verschreckt. Dann bappt's un riecht's. Doch 's tarnt un deckt. Bloß hot des Meisel, do guck hie, vergesse, s Schwänzel eizuzieh. Des guckt noch raus, bleibt ohne Tarnung. Un do dagege hilft kee Warnung. Die Katz, die sieht des Schwänzel grau, sie schnappt danoch, macht kurz Miau. Zerrt s Meisel raus aus seim Spinat un frisst's als Friehstick delikat. Wie alles in dem Erdetal hot auch die Geschicht eine Moral. Net jeder, der dich trifft mit Kot, is deshalb glei dein Feind, Herr Not. Un wer dich aus em Dreck rauszieht fei, braucht net glei dein Freund zu sei. Doch s Beschte is, wie oft, wie mer sieht, wann mer bei Zeite de Schwanz eizieht.